Hi tuizing ah kan Thuthang ṭha sim dingmi Baibal sirhsan ka hrilmi cu John bung 4, Johan bung 4 cang 13nak kha ka rak siar ding. Johan bung 4 cang 13nak. Jesuh in, "Zokhal siseh, hi tidai a intu cu a ti a hal sal ding, sikhalsehla ka pek dingmi tidai a intu cu a ti a hal nawn lo ding. Ka pek dingmi tidai cu amah sungah cirhti ah a cang ding ih, cumi cun nunnak tidai le kumkhua nunnak a pe ding," tiah a ti. 1 bung 7, bung 7 cang 38nak. Minung sinak ih a ukmi pawl ih ton dingmi cu thihnak a si. Thlarau ukmi pawl ih co dingmi cu nunnak le daihnak. Thlarau ukmi pawl ih co dingmi cu nunnak le daihnak si ding. Kan Bawipa Jesuh Khrih in Samaria nu, Samaria nunau nu hnenah, "Keimah i zumtu cu a thinlung in, a thinlung in nunnak tiva a put ding," a ti. "Ka hnen ihsin tidai a intu cu a sungah cerhti a nung ding," tiah a rak sim ih, cuih nunnak cerhti, nunnak tinung timi a sim duhmi cu mi hmuahhmuah in Thlarau Thianghlim kan ngah ding. Mi hmuahhmuah ni neta caan ah Thlarau Thianghlim, Bawipa Jesuh Khrih sunlawinak hmun ih thlen hnuah Thlarau Thianghlim kan ngahnak ding kha a rak sim duhsanmi a si. Jesuh Khrih sunlawinak a thlen hlanah Thlarau Thianghlim pek kan si hrih lo. Thlarau Thianghlim bawmtu thlah a si hrih lo. Pathian hin minung hi in sersiam tikah bawmtu ṭul nawn loin amah thawn cencil aw ding, amah thawn umtlang, hmunkhat ih neihniam zet ih cencil aw ringring ding hin Pathian ih in rak sersiammi kan si ko nain, Eden hmuan ih tluksiatnak ruangah Pathian in Evi le Adam hnen ih ei lo dingmi a timi an ei ih, Pathian daan bawhsiatnak ruangah Pathian thawi rualrem awmi, Pathian thawi a pehtlai awmi, a sici awmi, a cencil awmi Pathian thawn a rak hlat aw ih, Pathian in, "Ka fate nan si, nannih cu," ti ih a rak timi kha, "Nannih cu ka ral, Satan fa nan si," ti tiangin Pathian in a rak hnawl ih, "Nannih cu ka ral nan si," ti a hlan ih duhdawtnak thawi hmunkhat ih pa le fa dinhmun ih pehzom awknak ṭha a neimi kha tluksiatnak ruangah Pathian ih doral in rak cangter thluh. Cumi hnuah Pathian cu daan hmangin, thawinak hmangin, ti lungawi tum daan a phunphun thukham hlun sungah kan hmu. Sual thlahnak hrangah raithawinak, puithiam raithawinak, cumi pawl cun kum khat lawng a dai ih Pathian ih lungawinak ngaingai kanmah minung mizia in a nei lo ih kan tuahsernak khal in Pathian lungawi zawngin minung sinak in pakhatte hman a tlin lo. Raithawinak kan vun tuah ih, an vun tuah ih, kumkhua daih a tling lo. Felṭhatnak in daan thlun in Bawipa ih mithmai ṭha ngah ding an zuam nain minung sinak in a tlin lo. Ziangtikong zawng hman in Pathian thawn rualrem aw sal dingin minung ih tuahsermi le minung ih sinak in pakhatte hman in tlinnak tlaknak kan neih lo, a neih lo ih ruangah Pa Pathian in a Fapa Jesuh Khrih hmangin in rung hawl, nang le kei. Cutin kumkhua Pathian lungawiter thei lo, daan hmang khal in lungawiter thei lo, ran thisen thaw khal in kumkhua Pa ih lungawinak tong thei nawn lo a fale pawl kha Rom bung 8 cang 3nak ah minung sinak a ṭawnṭai tuk, minung sinak a ṭawnṭai tuk, tlinmi pakhat hman a nei lo, tlaknak pakhat hman a nei lo ti kha Bawipa Pathian amah in in theih ruangah Rom bung 8 cang 3nak ah amah in in rung hawl. A Fapa Jesuh Khrih hmangin kanmai sual ai ah Jesuh Khrih sual nei lo cu cross parah kanmah misual ai ah Pa Pathian in kan sualnak hmuahhmuah cu amai hnenah a ṭhum ih Jesuh Khrih sual nei lo raitluantu fano cu, raitluantu fano cu nangmah le keimah misual ai ah cross parah Pathian in sual ah a canter ih kan ai ah thihnak a tuar. Cuih a thihnak cun nangmah le keimah ih sual hmuahhmuah in phurhsak thluh ih Galati bung 4 cang 6nak ah, sorry, Kolose bung 2 cang 14nak ah kan sual leiba hmuahhmuah cu Pa ih hmaiah a thisen in in thiatfaisak thluh ih daan sungih nganmi kan sualnak daan terek pawl hmuahhmuah thawn in thiatfaisak thluh ih Pa ih hmaiah mi famkim maw nei lo, tiah Bawipa ih Jesuh Khrih ih thisen ruangah Pa ih hmaiah mi fel in canter thluh. Kanmai ai ah Jesuh Khrih ih duhdawt zaangfah lainatnak in cross parah kan sual leiba cazin hmuahhmuah a cemter thluh. Kan sual ai ah a thi. A thihnak cun kumkhua nunnak in neiter ih vansangka in onsak ih Pa Pathian thawn a rem aw lomi, mahte Pa ih lungawi zawng tuah thei lomi Bawipa Jesuh Khrih thisen ruangah Pathian ih faniang tiah kawh kan si. Van quality sangka in onsak, kumkhua nunnak in neiter a zumtu ih hrangah Pa ih hmaiah mi thianghlim maw nei lo a faniang ah in canter. A hmin sunglawi sin ko seh. Cumi lawng si hrih lo. Kanmai sual ai ah sual nei lo Jesuh Khrih a thi. Thiam lonak hmuahhmuah amai parah ṭhum thluh a si. Cross parah a har bik hmunah ningzak mualpho in thah a si. In ṭhehsakmi Pa Pathian hmaiah maw nei lo in siter. Cu lawng si hrih lo. Rom bung 8 cang 8nak ah minung sinak ih daan a thlun thei lomi Pathian lungawiter thei lo kha Bawipa Pathian kanmah pulpak nun in sual ngaidam thei, dil theinak le Bawipa Pathian hmai thupha cawi theinak le lungawi thu sim theinak Bawipa thawn pehzom awknak ṭha in neiter si. Cu lawng si hrih lo. Rom bung 8 cang 1nak ah kan sualnak hmuahhmuah in thiatfaisak thluh, Pa Pathian thawn remdaihnak in tuahsak, kan sual leiba cazin hmuahhmuah um nawn lo, Bawipa Pathian thawn rualremnak in tuahsak. Cumi lawng si lo, amah Jesuh Khrih a zumtu pawl cu sual thuṭhennak khal in in luatter zo si. Pathian sunglawi sin seh. Johan bung 3 cang 17nak khalah Fapa Jesuh Khrih a zumtu hmuahhmuah cu sual thuṭhennak a tong lo ding a ti. Bung 8 cang 1nak ah Jesuh Khrih a zumtu pawl cu sual thuṭhennak khal in in luatter zo si. Zumtu nang le kei a va sunglawi ve. Pathian sunglawi sin ko seh. In duhdawt tuk ruangah a si. Pathian ih duhdawtnak, a rundamnak a cohlang ih mi luat, Pathian faniang kan si, mi piangthar, zumtu pitling kan si, kan ti. Asile tuihsun ah forhfial awknak le sawm awknak ih ka note a kau zawng ih ka sim duhmi cu, voi tampi zumtu kan sungkua lakah teh Pathian ih faniang rundamnak cotu kan si, kumkhua nun neitu kan si kan ti. Ziang zawnte ah kan sungih thlarau nun a ṭawnṭai ih Bawipa Jesuh Khrih zumnak thawngin kan sungah bawmtu Thlarau Thianghlim Bawipa Jesuh Khrih in in pe si khaw. Ziangmi zawn ah kan tlasam ṭheu? Ziang sal ah kan tang ṭheu? A pakhatnak ah voi tampi milai tisa mizia sal ah kan tang ṭheu. Zumtu mi piangthar, pastor khal, evangelist khal, kawhhran upa, chairman, secretary khal, deacon upa khal, voi tampi kan sungnun thlarau bawmtu a duhnak vek ih kan cah lo tikah voi tampi tisa, milai tisa nun ah hin sal ah kan tla pang ṭheu. Rom bung 8 cang 5nak ah minung sinak ih a fialmi vek ih a nungtu pawl cu milai ih duhnak in a uk a ti. Curuangah Paul in ka sungah hin thil pahnih a um a ti. Tuihsun ah nang le kei khal kan sungah hin thil pahnih a um so khaw. Midang va lawm ding maw, va soisel ding? Midang va bawm ding maw, va dungtun ding? Asilole Pathian duhnak tuah ding maw, asilole kanmai duhnak zawn tuah ding? Pumpek awknak maw, asilole kanmai paihcan hrang vial ah kan check aw hnik pei uh. A phunphun a um, a phunphun a um. Kanmah le kan bulpak nun in sal kan tannak zawn kan zoh aw hnik kei uh, kan check aw hnik kei uh. Ziang zawn ah kan tang? Rom bung 8 cang 5nak ah minung sinak ih a fialmi vek ih a nungtu cu milai duhnak in a uk a ti. Nang le kei voi tampi Bawipa ih duhnak kan tuah caan maw a tam, kanmah ih duhnak, tisa duhnak kan tuah caan a tam. Kanmah te kan check aw hnik pei uh. Thlarau fialmi vek ih a nungtu pawl cu Thlarau ih duhnak in an nung. Thlarau ih a duhdan vekin an nung a ti. Voi tampi in uktu pawl, cuih tisa duhnak pawl, Thlarau duhnak pawl cu ziang vekin an si thei ti le, tisa duhnak ih in vun uk le ve tein a pakhatnak ah ziang a ra? Milai ih sinak, mi nahsiknak, mi zawi awi thei lonak, duhhamnak, asilole mi ngaidam thei lonak, cumi pawl hi minung kan tisa sinak ih a suahpimi pawl a si. Cumi pawl tisa duhnak ih uk dingmi ah hin Jesuh Khrih in rundamnak thisen hi kan hrangah a pekmi si lo. Kan hrangih a pekmi sawn cu Thlarau duhnak ih nung dingah bawmtu Thlarau Thianghlim in pe. Cumi cu nitin in zuam in, nitin in Thlarau duhnak sawn ih nung dingah, kan sungih bawmtu Thlarau Thianghlim ih duhdan ih nung vivo dingah ticak sinsin aw uhsi, tipitling sinsin aw uhsi. Kanmai mizia milai tisa duhnak, tisa a lal pang lonak dingah, tisa duhnak in tum tuk ih in uk pang lonak dingah kan sungih bawmtu Thlarau Thianghlim hi ticak uhsi. Cumi cu a poimaw. Luk bung 6 cang 31nak ah, "Nan hrangah tuah hai seh ti nan duhmi kha midang hrangah tuah ve uh," tiah a ti. Voi tampi cu zumtu khal in kanmai hrangih kan duhdan cu a dang nain, midang hrangih kan duhdan cu kan duhdan vek cu a si thluh kher lo ti aw. Meeting caan khalah kan duhdan cu, kan ṭong duhdan cu, mi in zokhal in meeting ra suaktu hmuahhmuah in keimai thu in thlun thluh sehla kan duh nain, asinain kanmah cun mi thu thlun thluh cu har zet ti, a har zet lawlaw. A harmi lakah a sual thluh lo. A hmannak zawn a um thei nain, asinain a tam sawn cu kanmai mizia, kan duhdan, kan feh duhdan, kan pomrem dan, midang va pomrem cu voi tam zet a har. Cumi cu Baibal in, "Nangmai parah tuah hai seh ti na duhmi kha midang parah tuah ve aw," tiah a ti. Cumi vekin kan tuah thei dingin kan zuam asile kan sunglam ih nun Thlarau Thianghlim duhnak kha kan ticak vivo ding ih, cumi in in cakter a si ahcun Bawipa ih duhnak ah kan pitling sin vivo ding. Rom bung 8 cang 6nak ah, "Minung sinak ih a ukmi pawl ton dingmi cu thihnak a si," tiah a ti. Sorry ah. Kan minung sinak ih in uk tikah ziangvek pawl a suak thei? Voi tampi a kawhhran upa tengteng si lo, piangthar tengteng si lo, piangthar khal, piangthar lo khal, voi tampi kan minung sinak ih in uk le vete cun kan ton dingmi cu thihnak. Cuih thihnak cu taksa thihnak khal a si thei, cun taksa thihnak kherkher lo khal a si thei. Ziang zawn ah minung sinak ih a uk ih tisa nun ih ke a kar rerotu pawl kan thlir asile, an lamzin cu a zik tluak lo, an cemnetnak cu thuanthu mawi loin a cem ringring. Cumi ih thihnak a sawh duhmi kan sim theimi cu a pakhatnak ahcun sirawknak, tisa duhnak ih kan feh veve tein sirawknak cu kotkhar ah a nai maw a hla timi kan tong tengteng ding. Tisa duhnak ih a suahpimi a zik tluak dah lo. Cun mualphonak, siruknak a si lo le mualphonak. Cumi cu tisa duhnak ih kawhhran sung khalah tisa duhnak ih kan nung a si le siruknak maw mualphonak, cumi cu kan tong tengteng ding. Khuitawk hmun zawn khalah, a ziangvek committee zawn khalah, kan nupi kan fanau par khalah, tisa duhnak hlir in kanmai pumpak nun hrimhrim khalah tisa duhnak in ke kan kar a si ahcun kan ton dingmi kotkhar cu a hla maw a nai, siruknak le mualphonak cucu si. Asinain thlarau mi pawl ih co dingmi cu Rom bung 8 cang 6-nak ah nunnak le daihnak a si, tiah a ti. Cuih nunnak le daihnak cu midang thazaang tlungtertu, thlarau duhnak ih a nungtu pawl ih nun ihsi a luangsuakmi cu midang thazaang tlungter saltu, thinnau mi pawl hna ngamtertu, beidongmi pawl thinnuamtertu, a rem aw lomi pawl rualremtertu, cuihsin Khrih ah pumkhat si ding ih in finkhawmtu, cumi pawl cu thlarau duhdan ih a fehtu, thlarau ih a ukmi pawl nun ihsin a luangsuakmi pawl an si. An nunnak ihsin zir ding khal a tam. An nun khal in mi a hip. An nun ah zir ding a tam. Pathian khal in a cawisang vivo. Milai khal in an sunlaih. Cumi nun nei ding cu tuihsun ah a va thupi ve. Thlarau duhnak in khat uhsi. Na nun le ka nun ah Bawipa in siter in duhmi, Bawipa Jesuh Khrih ih in pekmi nunnak tidai, ka hnen ihsin tidai a intu cu a sungah cerhti a putsuak ding, tiah a ti. Cuih cerhti cu kumkhua nunnak le daihnak a ti. Cuih nunnak le daihnak cerhti cu Bawipa Jesuh Khrih ih Thlarau Thianghlim kan hnen ih in pekmi kan nun ah tum sin seh, kan nun ihsin luangsuak sin seh. Tuihsun ah zumtu mi le fate pawl, Bawipa Jesuh Khrih ih rundamtu ti ih a pom a cohlangtu zumtu nang le kei hnenah hminsinnak tacik Thlarau Thianghlim pek kan si zo. Cumi cu Galati bung 4 cang 6-nak ah Thlarau Thianghlim in pekmi kan nunnak ih Jesuh Khrih kan cohlan ih Thlarau Thianghlim in pekmi thawngin ziang kan ti thei? Pa Pathian hlanlai ih ral a simi kha Abba, ka Pa, kan ti a kawh theinak cu cuih Jesuh Khrih Thlarau Thianghlim thawngin a cotu fahniang kan si. Curuangah cuih Thlarau Thianghlim kan sungah cerhti bangin luangsuak aw sehla, midang thazaang a derdaimi pawl ticaktu ah, beidongmi pawl thazaang tlungtertu ah, thinnaumi pawl hnangamtertu ah, beiseinak neitertu ah, Khrih ah pumkhat in hmunkhat ih in funkhawmtu ah, in ticak sintu ah, kan nun ihsin cuih Jesuh Khrih ih tidai in pekmi Thlarau Thianghlim kan nun ihsin putsuakter uhsi, luangsuakter uhsi. Kan member zate hnenah, kan kiang le kan kap hnenah, kan laicin senpi hnenah Bawipa ih sunlawinak langtertu si uhsi. Kan nun ihsin Jesuh Khrih hnen ihsi kan ngahmi tidai Thlarau Thianghlim kanmai bulpak nun ihsin luangsuaktertu fanu fapa kan si theinak dingah Pathian in a thu kan zaten mal in sawm hram seh.